Kazayak küüyünün yaşayannarı eni eksponatları muzeyä may her gün getirerlär, çünkü lääzımnı olmayan tertiplär evlerdä boşuna durêrlar. Buradasa onnara eni bir ömür veriler. 100 yıllık teasko yapılmış küüyün yaşayanınnan, ev oglu Elenanın dädusununnan taa 20-ci asirin çeketmesindä. Diil çoktan, yıllar boyunca kullanılmadıı sebebindän aylä başı kararlamış bu teaskoyu muzeyä vermää. Tafta ustasıydı, hem o dädu bizim kendi kuznetsmiş dä. Te sora bizim tätü dä, ondan sora tätü dä kuznets olmuş. O pek bir moşnıy iş, pek bir kaavi, kalın nesä. Sekiz kişi toplamışlar. Tokat taşları geçirmişlär. O pek aar bari. Tätü onda toplardı, açan baalı onda sıkardı. Koneçno, sevinerim bän, deerim, te ne var bendä, hepsini toplayacam da verecäm muzeyä. Kazayak küüyünün muzey başı Elena Terzi nışannadı, ani bu teasko unikal bir eksponat. Onun yapılması hem büünkü günädän korunması şaştırêr. Eksponat 100 yıllık, yapmış dädusu. Dädusu küüdä büük ustaymış. Herbir işi, tafta işleri hepsini yaparmış kendi. Bu önemli o iş, ani herbir aulun varmış baaları. İnsannar, bileriz, hepimiz ilerdän çuvallara koyup çiynärmişlär üzümleri, sora başlamışlar yapmaa şarapanı hem dä teasko. Bu adam usta oluncasına hem ii materialları ayırmış, kendi dä yapmış. O üzdän ölä bulêrız, ani islää dä kullanılmış. Şindi geldi muzeyä bu eksponat. Mutlu olduk. Çünkü bölä bir şey küüdä siirek bulunacek. Kazayakta bilmeerim, başka var mı, yok mu. Küüyün yaşayannarı hem uzmannarı belli edämeerlär, angı aaçtan yapılmış bu tertip. Ama belli, ani onu yapan usta en kaliteli materialları kullanmış. Yapmış adam kendi elinnän, bunnar hepsi, o zaman stanoklar yokmuşlar. Bu spiralini dä hepsini ellän kesmiş, taftadan yapılı hepsi. Sora doldurup hotulu sıkarmışlar teaskoda. Bölä bir büük, aar bir iş, ama çok da gözäl kullanılmış, çünkü yok ne bir, ne molik imiş, ne bir şey yok. Folanmêêr bir şey, ne istetmeer. İslää iş. Kazayak muzeyindä var büük bir salon, neredä toplu gagauzlarlan eveldän kullanılan ev tertipleri. Geneldän büün muzey fondlarında var 5000 eksponattan zeedä. Alöna Terzi, Leonid Arfanos, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.